blend into the buckle and secure by pulling the loose end. To open a seatbelt, lift the buckle cover. In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the panels above your head. Remain seated and pull down firmly on the mask to start the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth, secure with the strap, and breathe normally. Don't worry if the bag does not inflate, oxygen is flowing. Fit your own mask first before helping anyone else. The life jackets are stowed in a pocket beneath your seat or in the panel above your head. If it's needed, remove the jacket from its packet and place it over your head. Bring the strap around your waist, clip at the front, and secure as shown. To inflate the life jacket, pull down sharply on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation or deflation and a light to attract attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. Before takeoff, please study the safety card located within the area you are seated, as it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would like to remind you that smoking is not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat in front of you, and it must not block any aisle or exit. Now please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table folded, armrests down, and window blinds open. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Portable electronic devices such as tablets and mobile phones in flight mode may be used throughout the flight. Please select flight mode now and hold your device securely or place it in a pocket. If your device or its battery is damaged, hot, produces smoke, is lost or falls into the seat structure, please inform the cabin crew immediately. Larger devices, including laptops, must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing. Thank you for your attention. Please sit back, relax and enjoy the flight. Prosimy o nieużywanie słuchawek i uważne wysłuchanie instrukcji samolotu, gdyż utrudni to ewakuację. Kamizelka wyposażona jest w ustnik do dalszego nadmuchiwania lub spuszczania powietrza oraz światło przyciągające uwagę. Przed startem prosimy o zapoznanie się z kartą bezpieczeństwa umieszczoną w pobliżu zajmowanego miejsca. Karta zawiera istotne informacje oraz instrukcje dotyczące bezpieczeństwa na pokładzie tego samolotu. Bagaż podręczny musi być bezpiecznie umieszczony w górnym schowku lub pod siedzeniem poprzedzającym, tak aby nie blokować przejścia lub wyjścia ewakuacyjnego. Prosimy teraz o upewnienie się, że Państwa pasy są zapięte, stoliki złożone, turbietniki opuszczone, a okna odsłonięte. Przenośne urządzenia elektroniczne, takie jak tablety lub telefony wyposażone w tryb samolotowy, mogą być używane w trakcie lotu. Prosimy ustawić odpowiedni tryb teraz, trzymać urządzenie bezpiecznie w dłoni lub w kieszeni. Jeśli urządzenie lub jego bateria jest uszkodzone, nadmiernie się nagrzewa, wydobywa się z niego dym, zaginęło lub wpadło pomiędzy siedzenia, prosimy natychmiast poinformować o tym załogę. Większe urządzenia, np. laptopy, muszą być wyłączone oraz schowane w bagażu podręcznym na czas startu i lądowania. Przypominamy o zakazie palenia na pokładzie. Dla wspólnego bezpieczeństwa prosimy wszystkich o zwracanie uwagi na znaki oraz instrukcje rozmieszczone w kabinie i stosowanie się do poleceń załogi. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży. Ladies and gentlemen, in this type of aircraft there is a emergency exit life jacket located in a panel above your head. In case of the compression, when oxygen must be first, remove your face mask and then apply oxygen mask. Szanowni Państwo, w tym typie samolotu znajduje się 8 wyjść ewakuacyjnych. Państwa kamizelki usytuowane są w panelach nad Państwa głowami. W przypadku nagłego spadku ciśnienia w kabinie, kiedy będą maseczki tlenowe, ci z Państwa, którzy używają maseczek ochronnych, najpierw ściągamy maseczkę ochronną, a dopiero później nakładamy maskę tlenową. Dziękuję. Cabin crew seats for departure.